La Polo avait déjà une version énervée, la GTI, et ses 180 chevaux. En voici une encore plus méchante, la R, dotée de 220 chevaux. Elle est en plus affublée du surnom WRC, en référence à la Polo de course qui a permis à Sébastien Ogier de devenir champion du monde des rallyes en 2013. Ceci explique la couleur imposée, le même blanc que la voiture d'Ogier, une démarche qu'on aimerait bien voir imitée par Renault pour ses titres en F1. La Polo R se reconnaît en tout cas facilement avec ses bandes décoratives, elle aussi imposées, et un kit carrosserie assez expressif, à l'avant comme à l'arrière. À l'intérieur comme à l'extérieur, vous n'aurez pas le choix des couleurs ou des garnitures. Vous avez droit à des sièges en Alcantara siglés WRC qui offrent un bon maintien latéral. La personnalisation est assez discrète, le volant est en Alcantara avec surpiqûre bleue et les aiguilles des compteurs sont elles aussi bleues. À l'arrière, on est presque étonné de trouver une banquette pouvant accueillir théoriquement 3 passagers. Notez que la Polo R n'est disponible qu'en 3 portes. Le coffre dépasse à peine les 200 décimètres-cubes, il est plus petit que celui des Polo normales et leurs 280 décimètres-cubes. Contact et dès le démarrage, le moteur donne de la voix et plutôt dans les graves. Le bloc est le même que la Golf GTI, mais obligatoirement accouplé à une boîte mécanique à 6 rapports dans la Polo. Si le 2 litres turbo est à l'aise dans la Golf, il l'est tout autant dans cette Polo qui ne pèse pas moins lourd. D'ailleurs, les accélérations sont les mêmes, 6 secondes 4 pour passer de 0 à 100 selon Volkswagen. Le moteur reprend facilement dès les bas régimes et va facilement toucher le rupteur placé à 7000 tours. La commande de boîte manque légèrement de précision dans le guidage, mais s'avère rapide. Quid de la motricité? Pour ne rien vous cacher, elle laisse échapper un bon nombre de chevaux. Si vous laissez l'ESP opérationnel, celui-ci jugule tant bien que mal ses pertes de motricité sans se montrer trop intrusif, mais n'attendez pas de miracle, surtout sous la pluie. Malgré cela et quelques remontées dans le volant, cette Polo est amusante, l'arrière ne demande qu'à jouer. Le tout n'est pas forcément efficace, mais on se laisse facilement prendre au jeu. Parce qu'à plus de 33 000 €, le gap est trop élevé par rapport au Clio RS ou 208 GTI, à peine moins performante, mais plus efficace.